Apoy dati nga laklakayan. October 1 di pa'y lang nga masapang agriing. Lakay, muna nga aldaw ti Oktobre, agladaw-ladaw ka man nga agriingan. Aglaylayon to ata ati nga buo nga bulan ti Oktobre. Bumangon ka matin Ay, naapo bakit? Bigbigat! Sa uka nga saaw, kasla ka lamanok, putak ka ng putak bakit? Ay, namalasin to manay, di bulan ti Oktubre kanyatan bakit? Ay, naapo, ungot ka nga ungit. Awan laki di, agung ungot ka. Ay, naapaw, bis nga swertsen mo't dahil galdaw kumait. Antay lakay, ta nakapurma ka matan. Nagsapakan nga nagpurman, kapanam. Ampay bakit? Madi ka nga na-inform. Diyan, Ay, na bakit? October 1, itata iti umunang nga aldaw iti filing bakit iti kandidatura. okay. Antay ako maano mo nang aldaw ti filing of candidacy. Dapat sakti ka sa paan bakit? Ta ag-filak bakit iti kandidatura. Para mayor. Para mayor bakit? Ampay nakatunukan sa amot ti atang lakay. Malala mo bakit bublagid na manain? Kapitan Mayor ko naman. Kapitan Mayor, ay nalakay. Amum lagarudon nga awan na aramidan pilas o ti terminum diti barangay tayo. Ay, apang kag-file ti kandidasem? Talaan naman. Apay madin makita dagiti na aramida. Napadakil ta ti balay ta. Nakagatang ta ti lugan ta. Nagkaroon ti trabaho dagiti chismong sa bakat. At dati ayuda dagiti artek. Kastanto ti aramidin tabakit. No sakto ti agserbi nga mayor. Iti daytoy nga ilay. Mapalawan to pa dagiti programa bakit. Mapaadaw dagiti agnumar iti pagsayaatan bakit. Iso nga hangga mga datay mangublag bakit. Ay na, Diyos ko. Pakawan ng aputin padawat mo nga asawa. Ay na po, awan na aramidan na agpile kit din ti kandidasinan. Ay na, pa'y mo ti ka-support mo, mate. Nagpuskol mo taro pa maon niya. Mabain ka mo't Ay na, po bakit? Ang pa'y ti ka-support mo ti asawam, ang pa'y madim kaya nga maawagan ti Mayura. Mayura Juna. Ngatsa Mayat talaga. Mayura Chismusa. Di ka day. Di nagmayari din bakit? Level up ko naman. So nga, di taka man lang yan ay, imbis nga kuyugin na kumangam awa mo ay, mangub-oblag ka mate.